Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bia ruac liŋ kɛ kui̱ cɛy-tan tin tuɔɔk kɛ kui̱ cɛy-tan kɛ ŋuni kä cɛy-tan latdɛ ŋu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋi̱eethɛ jɛn ɣöö ji̱ America ti ŋuan ɛn ɣöö ŋäth kɛn ɣöö ti cɛy-tan tëë thi̱n. Ɛ lo̱ ci kɛn ruac wut min cɔal i̱ Darwin theory dɛ mëë cɛ lat ɛn ɣöö i̱ raan i̱ cakɛ rɔɔdɛ kä mi dɔ̱diɛn kiɛ raan cakɛ rɔɔdɛ kä gɔɔk. Ŋi̱eeth jɛ ɣöö to ci kɛn ɛ ŋäth ɛn tämɛ ɛ lo̱ ŋäth kɛn ɛn ɣöö ti cɛy-tan tëë thi̱n. Mi luɔt kɛ nɔ mi ti cɛy-tan tëë thi̱n, dee Kuoth derɛ te thi̱n. Mi luɔt ni ɣöö dee Kuoth derɛ a jɛn cak raan ɔ. Kä Kuoth ɛ jɛn cak raan ɔ. Ɛn cɛy-tan ca jɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ɛ gua̱n jiäkni. Ca ŋa̱c kɛ gua̱a̱th mi ci ɣöö ɛ jɛn ramɔdan in lät jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kɔr run ti ki̱thni ti ci wä ca buɔ̱ŋ ti ŋuan kɛn rɛy lueek kuthni ca kɛ gɔ̱r kɛ kui̱dɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ gua̱n tɛ̈r Kuɔth. Duŋni ɣöö derɛ kulɛ ni ɣöö ɛn cɛy-tan lotdɛ ni raan kiɛ ɛn cɛy-tan mi ci te thi̱n ɛ lo̱ ɛ lɛ̈ŋ ni jɛn. Kä jɛn kulɛ cop ro̱l Jɔ̱ɔ̱ni i̱di ɛn cɛy-tan. Ti banɛ liŋ ti banɛ kɛ liŋ kɛ kui̱ cɛy-tan. Ɛn Satan kiɛ cɛy-tan mi lotdɛ ɛ mi nhɔk ni carɛ kä ruaadɛ. Ɛ lo̱ cɛ cär ti gɔw cɛ kɛ nhɔk. Jɛn wa lot ni mi cɔal i̱ adversary. Mi lot ni ɣöö to nhɔkɛ ni cärkɛ kä ruaadɛ cɛ go̱o̱r dee cär raar rɔ̱diɛn derɛ kɛ rin. Ɛn cɛy-tan mi lotdɛ kä thuk ti gööl kɔ̱kiɛn tëëkɛ luɔ̱ɔ̱ni ti gööl. Duŋni ɣöö kɛn diaal kä kɛn thuk tin ca kɛ gɔ̱r kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn thuk ti gööl ɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛn cɛy-tan lotdɛ ni kɛl kä ruaadɛ. Ɛn ɣöö jɛn ɛ gua̱n jiäkni ɛ jɛn ɛ ŋa̱ckɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ ni mɛn ca cɔl kɛ ciöt ti gööl duŋni ɣöö wäkɛ ben kä kɛl ɛ lo̱ cɛy-tan ɛ jɛn ramɔdan ɛn lät jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛy-tan kiɛ Satan kɛ thok Ibru jɛn cɔalɛ ɛn ɣöö ɛ gua̱n gɔɔnyä, ɛ ram mi la naath ɛ gɔɔny kiɛ ɛ ram mi lo̱k cär nɛɛni kɔ̱kiɛn la nhɔkɛ ni carɛ kä ruaadɛ. Go̱o̱r ni ɣöö ti diaal dee ka nyin kɛ. Kɛ Ibru luɔtdɛ ni jɛ ɛn ɣöö ɛn Satan ɛ mi luɔt ni ɣöö ɛ gɔɔnyni kiɛ ram mi la naath ɛ gɔɔny kiɛ ram mi gua̱n luɔm. Kɛ Ibru Baibol ca riet cɛy-tan ca jɛ pa̱a̱r kɛ raan kiɛ lua̱ŋ ɛn tekɛ raan kɛ lo̱kdɛ kɛ mi guɔaa. Ɛ wa jɛn ɛn min luɔtdɛ ɛn Satan kiɛ cɛy-tan luɔtdɛ ni ɣöö jɛn ɛ wa dup diaal tin dee na naŋ gɔɔyä la ka gɛɛkɛ. La ka gɛɛkɛ cɛ go̱r ɣöö dee raan derɛ mi gua̱a̱ derɛ la̱t. Guicɛ ni jɛ ɛ ɣän dee mi gua̱a̱ dee jɛ jek ɔ kä ruaadɛ. Wa la dup ti gɔw ni kɛn la ka gɛɛkɛ. Wa jɛn luɔt ɛn luɔt Satan ɛ. Mi tëëkɛ mi gɛɛk duɔ̱ɔ̱pdu mi lo̱k ɣöö derɛ wee wä nhiam ɛ wanɛ mɔ ɛ cɛy-tan kiɛ Satan. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn daan ɛn ci ciöt Satan cɛ cu ko̱k kɛ jɛ kɛnɛ lätkɛ, kä jɛn ɛ jɛn gua̱n tɛ̈r Kuɔth ɛn di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca lat kä buɔ̱ŋni ti ŋuan ɛn ɣöö Satan tëë thi̱n, tëëkɛ gua̱th mi ca jɛ lat thi̱n rɛy buɔ̱k mi cɔal i̱ Paradise Lost. Ɛn Satan kiɛ cɛy-tan puɔ̱nydɛ wa jɛn thilɛ jɛ puɔ̱ny mi ca nyoth ɣöö nɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Tëë gua̱th mi ca lat thi̱n ɣöö mëë ci raan cɛ pɛɛn rɛy kakä Eden kɛnɛ gua̱th ëë ci jaak cikɛ lɛ pɛn kɛ jɛ, ɛ wa ɛn pɛn kɛ jɛ, ɛ wa kɛ nyin cärikiɛn tin nhɔk kɛn kɛ kɛn, ɛ ci kɛn go̱r ɣöö dee kɛ mi jiääk dee kɛn ɛ päl kiɛ dee kɛn ɛ la̱t. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ca yɛ guic kɛ jɛ ɛn cɛy-tan ɛ wa tëë rɛy cäri nyieny ni jɛn kɛ cär kɛnɛ lät ti jiäk diaal tin bɛ lɛn ɛ ka̱m raar gua̱a̱th ɛ daan ɛn ti raan tëë thi̱n. Cɛy-tan thilɛ puɔ̱ny, cɛy-tan ɛ jiɔam. Duŋni ɣöö jɛn la bi rɛy naath kɛ cär kɛ tin gööl tin kɔn tin Kuothɛ wi̱i̱ naath. Cɛy-tan lat jɛ ɣöö ci raan cɛ dee dual kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä ɛn cɛy-tan ɛ wa jɛn ɛ mi la dual kɛn i̱ jɛ. Kɛ cäŋ tin kɔn tin lätdɛ cäŋ cäämdɛ tekɛ jɛ ba guic ɣöö nɔmɔ ɛ duŋ cɛy-tan mi tëëkɛ mi dual kɛ thi̱n. Lät kɛ ti lätdɛ gua̱c kɛn kɛ lät tin kɔn tin dee la̱t. Ɛ Kuoth kä ja wa lar jɛ ɣöö jak kɛn lɔc Kuɔth kä ɣöö bɛ jiääk. Ɛn cɛy-tan kä buɔ̱ŋ ti ŋuan in ca gɔ̱r la ja guic kɛ ɣöö to ɛ duaar. Kɛ ɣöö duaar la lätdɛ ni mi ci rɔɔdɛ lot mi guic kɛ ɣöö ci raan dee la̱t. Ɛn dɔɔr ɛmɔ ca pa̱a̱r kɛ cɛy-tan kɛ ɣöö mi ji̱ ram ti rɛydɛ kɛ cär ci mi jiääk ci dee la̱t. Ɛn cɛy-tan bä jɛn ca jɛ pa̱a̱r kɛ mi jiääk ce̱tkɛ thur ram mi ca cak kɛ cak dɔ̱diɛn kiɛ ni duɔ̱ɔ̱r mi jɔc kɛ ta̱a̱ mi gey na ba cɔl ɣöö nɔmɔ ɛ cɛy-tan. Ba lat ɣöö nɔmɔ cɛ te rɛy naath ɛ duŋ cɛy-tan ɛnɔmɔ. Ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee ji̱ cuŋni kiɛ nɛy ti kɔn ti nhɔakɛ lät kä ti gɔw dee kɛn cɛy-tan dee kɛn a gaak raar. Mi luni ɣöö ci kɛn dee jakä ɣöö bɛ cärkiɛn bɛ kɛ nyuɔ̱th. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca lat ɛ bä ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn ɛn cɛy-tan tëëkɛ kuɛɛn ti ba ŋa̱c kɛ jɛ. Cɛy-tan ɛ wa kuɛɛndɛ kiɛ nambärɛ ɛ wa Kur 666. Mi luni ɣöö ɛn nambär cɛy-tan kiɛ kuɛn cɛy-tan namba ŋic kɛ jɛ. Kur 666. Ɛn kur 666 ɛŋu kuɔl ɛ lotdɔ? Ɛn kur 666 ca lat ɣöö jɛn ɛ biɛl lɛɛ mi nyuuth ɣöö ɛ cɛy-tan kiɛ demon kiɛ yiey tin jiäk. Yiey ti jiäk kɛ yiey ti teti kɛ yiey ti ci mi gɔaa ci kɛn go̱o̱r dee kɛn lat kɛ yiey ti caar ni cär ti ci ro̱o̱diɛn lot ti naŋ kɛ yiey kɔ̱kiɛn ɔɔmä. Ca lat kä bok mi cɔal i̱ Nyuuth, cio̱kä 13 kä New Testament kiɛ bok ɛ Baibel. Ɛn ɣöö kuɛn kur 666 ɛ wa jɛn i̱ biɛl raan kiɛ kuɛn raan. Ɛ wa jɛn ɛ kuɛn kiɛ mi nyuuth na raan mi cɔal kur 606 ɛ wa mi nyuuth na raan. Kä jɛn bok Nyuuthä ca lat ɣöö ɛn kur 666 ɛmɔ ca jɛ ka̱m kuäär wec mi cɔal ɛ Rome Emperor Nero. Ɛn Emperor Nero ka̱m kɛ jɛ biɛl mi kur 666 kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛ tuɔɔk ɛ thi̱n mi luni lua̱ŋ ciötkädɛ. Kä ɛŋu mi ka̱m jɛ kur 606 mi luni lua̱ŋ ciötkädɛ? Ɛn Roman Emperor Nero kiɛ kuäär Roman mi cɔal i̱ Nero ɛn ɣöö ba lua̱ŋ ciötdädɛ. Ɛ wa jɛn ɛ kuäär mi jiääk mi nyi̱i̱r naath kiɛ ram mi la gak kɛ naath cäŋ ɛ naath ɛ jiääk. Ɛn gua̱th ɛmɔ kɛ ciaŋ ɛn jiääk ɛ tekɛ jɛ cua cu ka̱m biɛl kur 666 ɛ wa jɛn pɛrɛ kɛ ciaŋ jiääknikɛ tin lätdɛ kä nɛy tin kɔn ti ruaacɛ. La yɛ yua cɔɔl kɛ kur 666 kɛ lät jiääkɛ tin tëë thi̱n. Ca kur 606 ɛmɔ ca cu jakä ɣöö jɛn ɛ biɛl gua̱n jiääkni mi luni ɣöö ram mi tekɛ ciaŋ mi jiääk ba cɔl ɣöö kur 666 mi ji̱ ruec mi ci rɔɔdɛ lot. Ba ji̱ cɔl ɛnɔ ɛn biɛl ɛmɔ a wa biɛl nɛɛni tin kɔn ti la̱t kɛ ti jiäk kä ti jiäk bä kä ŋa bä kɛ kä Satan ɛn ku kɔn lɛ ruac kɛ kui̱dɛ ɛn walɛ. Rɛy mathematics, rɛy mathematics kiɛ gua̱a̱th in gɔ̱a̱r kɛ math thi̱n. Math ɛ bok mi kuɛn kɛ ni kuɛn thi̱n kiɛ kuɛn kɛ ni number thi̱n. Tëëkɛ mi cɔali triangular number jɛn tëë kɛ angle ti go̱o̱l. Ɛn triangle ɛmɔ wa ca jɛ pa̱a̱r kɛ kur 606. Mi guic kɔn duɔ̱ɔ̱pɛ daan ɛn ca jɛ gɔ̱r kɛ jɛ dee kɔn guic ɣöö tëëkɛ cär ti go̱o̱l ti ca lat kɛ kui̱dɛ ɛn puɔ̱nydɛ ɛn triangle. Triangle tëëkɛ pek diɔ̱k. Pek diɔ̱k ti ci ti guic kɔn ti nhial derɛ te bäkɛl, dee guɔ̱m derɛ te bäkɛl, dee nɛmɛ derɛ te bäkɛl. Mi luni ɣöö jɛn a wa ɛ kur 666 mi luni ɣöö jɛn ca jɛ pa̱a̱r bä ɛn symbol ɛmɔ kiɛ ɛn biɛl ɛmɔ kɛ Cɛytan. Ɛn Cɛytan ɛ wa ɛ jɛn ram ɛn bärɔwdiɛn kä nath tin kɔn tin ruac kɛ rol jɔwni. Ɛ wa jɛn ɛ kuäär kɛl kä ti nɛy ti kɔn tin ruac kɛ rol jɔwni piny muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ruɔ̱n 1594 tëë mi ca gɔ̱r ɛ wut mi cɔali John Wycliffe jɛn cɛ ciööt jaakni da̱ŋ bärɔw tëë ci pɛn cɛ kɛ lat. Kä duɔɔp in pɛn kɛ kɛ ɛ ɣöö kɛn cikɛ dueer. Pɛn kɛ ro̱o̱ nhial kɛ cäŋ jiäk tin kɔn tëë ci kɛn kɛ lat. Mëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk cäŋ ro̱o̱ nhial cua kɛn ja̱a̱k kɛ tɔ̱ kɛ lät jiäknikiɛn kɛɛl kɛ jɛn Lucifer cua kɛ yuɔr piny kɛ gua̱a̱th ëë cik nyieny kɛ Michael. Lucifer pɛnɛ kɛ liak in tekɛ jɛ. Liak Lucifer cɛ Lucifer cɛ ja̱a̱k pɛn. Jɛn ɛ wa ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kiɛ ram mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ i̱ cɛ nyoth cäŋ ro̱o̱ nhial mëë cɛ rɔɔdɛ liak rɛy cieŋnikɛ tin tëë thi̱n. Lucifer ca jɛ yuɔr piny cäŋ ro̱o̱ nhial kɛ liakdɛ. Beelzebub jɛn bä pɛnɛ cäŋ ro̱o̱ nhial bä. Mëë pɛnɛ kɛ jɛ ɛ wa jɛn go̱o̱rɛ jɛ dɛrɛ nyiŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn dee ka nyinkɛ. Beelzebub wa jɛn bä ɛ Cɛytan bä mi gua̱n kɛcni. Jɛn ca jɛ cu ba̱ny piny kɛ kui̱ da̱rä ɛn tekɛ jɛ kɛ ɣöö jɛ la nhɔk ni ɣöö bɛ nyiŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn bɛ kä ka̱n. Cɔali Beelzebub. Jɛn ɛ jak kɛl bä mi ca yuɔr piny kɛ kui̱ da̱rä min tekɛ jɛ kiɛ kɛ go̱o̱rä la ja go̱o̱rä jɛn ɣöö derɛ nyiŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn derɛ kɛ ka̱n. Jɛn ɛ wa ɛ da̱r mi di̱i̱t kɛ ɣöö ram mi nhɔk ni ɣöö bɛ ti kɔ̱kiɛn kiɛ jak mi nhɔk ni ɣöö bɛ nyiŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn bɛ kɛ ka̱n kɛ kui̱ da̱rä min tekɛ jɛ wa cua Beelzebub cua yuɔr piny. Beelzebub ɛ jak kɛl bä mi tekɛ yiëë mi jiääk mi nhɔk ni ɣöö bɛ nyiŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn bɛ kɛ ka̱n. Belfegor cärɛ bä kɛ Beelzebub. Tëë mi dɔ̱diɛn bä mi ca yuɔr piny bä mi cɔali Mamun. Tëëkɛ jak dɔ̱diɛn bä mi ca yuɔr piny bä mi cɔali Asmodeus kɛ kui̱ becä. Kɛn dueerkiɛn diaal a ti tin ca lat a kɛn jak a ti wa dueerkiɛn kɛ dueer Cɛytan kɛ lät tin jiäk tin ci kɛn kɛ mɛk. Ɛn Satan kiɛ Cɛytan ɛ wa jɛn ɛ ciöt mi ca ka̱m tin diaal tin la̱t kɛ ti jiäk. Ɛ wa kɛc luaac, ɛ wa jɛn kɛl ɛn jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ mɛn jak raan kä ɣöö to̱ bi lɛtkɛ bi ka lɛt Cɛytan mi la gaaki, mi la lɔc juak kɛc, ɛ bi raan rɔ̱diɛn bi cu lat ɛ jiäk. Wa kɛn kɛc luaac ɛmɔ kɛɛliw ɛ wa ɛ duŋ Cɛytan. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ woc thi̱n.